Ala, daddy, nakakita niya sa kilid ni daddy daw. Sa daddy, ate daddy, tudlo daddy. Daddy, lagi na ako sa kilid. Sani, kinsani. Mami, asa mami? Ang mami, asa mami? Daddy? Asan daddy? Tudlan daddy, tudlan daddy. Asa si daddy? Ay, naalam mo na ka diya, daddy. Diya siya ni tudlo. Di, dito sa computer. Asa si daddy? Sulti daddy? Isa na? Isa na? Si Baby Rain? Asa si Baby Rain? Baby Rain? Asa sa mga mamay na mama? Ay, playing kiss lang gabi sa pag-playing kiss. Okay ka din? Tarong ang playing kiss. Close open, close open. Ano ba close open? Close open, close open. Saan ka ba? Close open, close open. Appear lang po, appear. Align. Align. Oh, di ka ba lumalign? Longgo. Bye na, miss. Bye-bye. I love you. Sabi? I love you, Elizabeth. I love you. Sabi, I love you. Sabi, I love you. Sabi, I love you. Sabi sa langga, I love you. Inga sa langga, I love you. Langga, inga sa I love you.